Og gráta, trúður með tárum, það er bara hann. En hérna Come on. Nei. Hún að þau hérna á reyður og manni, það er komin að hlæða alltaf hann. Ég er með raun kynfæra, það er miklu verið að það. En það væri aðstæð, þá varum við að koma í samræmi, það er svona. Það er farið hérna með þetta, svo fer hún, nei. Þetta er raut. Þeir líka rauðar hann á niður í austundum, þannig að það skiptir máli. En þegar maður heitir fullagallinn þá fylgja líka oft að hann segir manni brandara. Þekkir þú fullagallinn? Það er bróðurinn. Hann vill ekki að ég tala við sér að ég er að borða. En fulli kallið segir manni alltaf brandara. Og svo segir hann, þú mátt nota hann. Takk, ég má nota brandara sem þú varst að lesa í síðu heilt. Ég má nota hann á þessu skemmtun. Er það fölat? En það var sem segir menn sem löpinn á bar. Ég ætla ekki bara að segja brandara sem fulli kallið segir. Það er hann ekki góður. En hversu margir minni er á Facebook? Ég elska Facebook og sérstaklega sko eftir að Facebook kom til söguna þá var ekki til neitt sem heitir einkalíf. Fólk bara skrifa allt í status. Það er bara að fá mér rista brauð. Og bara við fæði status bara reglilega og fólk bara ekki alveg þú, er þú meir? Er að klósitinu, maður þarf ekki að vita svona laga, skiljum við. Þá kemur mynd svona, duck face. Ég kannast að þetta stelpur. Ég er bara knýð vatnur. Það er 5 tíma að mála sig. Ég reyndi að teka oft svona myndir af mig sjálfur, með hann ber ofan. Það er aldrei mitt að taka það. Það er til að taka mér búið, það er haldið uppi. Það var haldið uppi. Ungstúrka. Það var hann um Þorli.